Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Black Team mempersembahkan teater bangsawan Putri Nirmala. Pengenalan tokoh dari kerajaan Cendana Pura. Muhammad Nur Hisham sebagai Sultan Bintang Perkasa. Marsya Aulia sebagai Permaisuri Nilam Sari. Ina Judika Sirait sebagai Putri Nirmala. Nur Hafizah Lubis sebagai Makwan. Christian Fitra Nainggolan sebagai Datuk Panglima. Afif Farwah sebagai Mamanda Menteri. Ilham Firnanda sebagai Datuk Bendahara. Bang Rivaldi sebagai Datuk Temenggung. Dwi Rafifah sebagai Inang. Wiri Andini Putri sebagai Dayang Penari. Ir Julius Ergunanda sebagai Tukang Parfum. Rio Leonardo Sihombing sebagai Pengawal dan Tukang Parfum. Pengenalan tokoh kerajaan Cendawan Putri. M. Hafiz Wahyu Alfandra sebagai Pangeran Zulnizam. Iri Andini Putri sebagai Ibu Suri. Aditya Warman sebagai Mamanda Menteri. Farid Bimo Nugraha sebagai Datuk Bendahara. Ahmad Derajat sebagai Datuk Nikah Kaula. Bang Haikal sebagai Datuk Panglima. Yara Nirwah Dati sebagai saya. Dan saya Sakira Ambalika Sanaya sebagai Nara. Saksikanlah teater dari kami. Alkisah sebuah kerajaan Melayu yang bernama Cendana Pura. Dipimpin oleh seorang pemimpin yang baik, adil, arif, dan lagi bijaksana. Mengetahui apa yang baik untuk rakyatnya, dan seorang ayah yang baik pula bagi putrinya. Pemimpin itu ialah seorang sultan yang bernama Bintang Perkasa. Dia sedang gundah gulana memikirkan putrinya yang belum ingin menikah. Dengan segala cara membujuk untuk mencari pasangan hidup bagi putri tercintanya. Woi, tersebutlah kisah antah berantah Bintang Perkasa duduk memerintah. Kepada pembesar dia bertitah supaya anaknya cepat nikah. Putri Nirmala bijak bestari, cantik sungguh tiada berperi, tapi sayangnya belum bersuami. Ayah dan bundanya risaulah hati. Beta bernama Sultan Bintang Perkasa yang memerintah negeri Cendana Pura. Mamanda Menteri. Ampun tuanku. Sudahkah berkumpul semua pembesar negeri? Daulat tuanku. Ampun tuanku. Itu semua telah hadir. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Apa gerangan tuanku mengumpulkan kita semua di sini tuanku? Ampun tuanku. Sembah patih hati ampun. Apakah sepakat ini negara kita aman saja tuanku? Kami siap menunjuk perintah tuanku. Ampun tuanku. Apa datuk-datuk ni? Beta belum habis lagi bercakap. Datuk-datuk ni dah benar ke tak takut hala? Ampun tuanku. Apa yang sebenarnya terjadi tuanku? Beritahukanlah kami tuanku. Ampun tuanku, betullah kata Mamanda Menteri tuanku. Apa sebabnya tuanku? Begini datuk-datuk.
beta ni rasa risau, sangat risau. Melihat permaisuri beta tu mukanya berduram durja. Kakanda ni, kenapa pula Dinda jadi masalahnya? Gini Dinda, akhir-akhir ni beta tengok muka Dinda tu selalu gelisah. Ada apa Dinda? Gini Kanda, kenapa pula Dinda tak jadi sedih melihat putri kita? Putri kita? Ya Kanda, Kenapa dengan putri kita? gini Kanda, sudah banyak yang meminang putri kita, tapi tak satu pun yang diterima sama putri kita Kanda. Dinda ni dah teramat sangat nak menyimpan cucu. Ya tak ya juga. Ya Kanda. Betul kata-kata Dinda ni. Bagaimana menurut Datuk-Datuk? Ampun tuanku, betul tuanku. Dinda, Ya Kanda. cobalah Dinda bujuk putri kita tu. Kita sama-sama saja bujuk putri kita tu. Bagaimana Kanda? Ampun tuanku, pada pendapat Pati, tak perlulah dibujuk-bujuk. Tuan putri itu dah besar, pandailah dia memikirkan dirinya sendiri. Ampun tuanku. Panglima, apa maksud Panglima cakap macam tu? Betul kata permaisuri beta tu. Apa maksud Panglima? Ampun tuanku, beta rasa Panglima ni ada menyimpan udang di balik bakwan. Salah, batu tuanku. Sekilas ikan di laut, kita tahu yang mana jantan, yang mana betina. Mamanda Menteri, apa si diri menyindir ni? Kalau hendak melintih parang, jangan diselut di tepi tempayan. Kalau hendak menyindir orang, tengok dulu siapa Mamanda lawan. Datuk Panglima, kalau hendak membuat gambit, biar sampai ke warna merah. Bukannya kita hendak menyindir. Apa pasal Datuk Panglima nak Sudah, Datuk-Datuk ni tak habis-habis buat masalah. Bukannya menyelesaikan masalah beta, hanya menambah masalah saja. Pengawal, Ampun tuanku. panggil dayang-dayang, biar kita hibur semua Datuk-Datuk ni. Ampun tuanku. Marilah Datuk-Datuk, kita lihat persembahan dari dayang-dayang kita di Taman Istana. Diciptakan seorang insan, lembut hati redu pandangan. Apabila berkata, seluruh alam menyaksikan kesyahduan, bagai tersentuh rasa percaya. Tika terdengarkan jauh berkelana entah di mana ada rasa
Ampun tuanku. Ada apa pengawal? Ampun tuanku. Utusan dari negeri Cendawan Putih hendak menghadap ke sini tuanku. Utusan Cendawan Putih? Suruh menghadap itu. Ampun tuanku. Ampun tuanku, Sembah Patih harap diampun. Sila duduk, Datuk-Datuk. Apa sekiranya gerangan Datuk-Datuk sekalian ini datang ke negeri Cendanapura? Ampun tuanku, sudah lama langsatnya condong, bisa dibuat tempat ampaian. Sudah lama hajat di Jungjung, baru sekarang kesampaian. Hajat? Hajat apa yang nak Datuk sampaikan? Ampun tuanku, kami bermaksud ke sini ialah untuk meminang Putri Nirmala. Meminang Putri Beta? Dinda, Ya Kanda. untuk menjawab hajat-hajat dari Datuk-Datuk sekalian ini, Datuk nikah kawin lah yang bisa menjawab. Pengawal, Ampun tuanku. panggilkan Datuk nikah kawin. Ampun tuanku, segala titah siap pati laksanakan. Ampun tuanku, Patih datang menghadap. Ampun tuanku. Sila duduk, Datuk nikah kawin. Begini Datuk nikah kawin. Ini ada datuk-datuk dari Cendawan Putih. Mereka datang nak meminang Putri Beta. Bagaimana menurut Datuk? Ampun tuanku, hamba tidak bisa memutuskan masalah ini tuanku. Biarlah Tuan Putri yang memutuskannya. Ampun tuanku. Betul kata Datuk. Dinda, Ya Kanda. tolong panggilkan putri kita. Baik Kanda. Ina, tolong panggilkan Tuan Putri. Baik Permaisuri. Dinda, Ya Kanda. apa yang kita rencanakan sudah ada di depan mata kita. Betul Kanda. Ampun Ayahanda, Ananda datang menghadap. Sila duduk putriku. Ya Ayahanda. Begini Ananda, ini ada datuk-datuk dari negeri Cendawan Putih. Dia hendak meminang Ananda. Bagaimana pendapat Ananda? Tidak semudah itu Bunda. Tidak semudah itu menerima hajat dari datuk-datuk dari Cendawan Putih ini Bunda. Apa maksud Ananda? Tuan Putri, sebaiknya Tuan Putri katakan saja apa yang menjadi maksud Tuan Putri, agar ayahanda dan ibunda tahu apa yang menjadi hajat Tuan Putri. Betul kata Mak Wantu. Ananda sampaikanlah apa yang ada di hati Ananda. Ampun Ayahanda, syaratnya ialah siapa yang nak meminang Ananda haruslah bisa jawab teka-teki dari Ananda. Teka-teki Ananda? Iya Bunda. Apa teka-teki Ananda tuh? Tidak bisa dijelaskan sekarang Bunda. Tunggulah tiba saatnya baru Ananda sampaikan soalannya. Datuk-datuk sudah mendengar penjelasan dari Ananda Beta. Bagaimana menurut datuk-datuk? Ampun tuanku, Patih tidak setuju. Karena kalau menurut Beta, Tuan Putri tidak setuju untuk menikah tuanku. Panglima, apa maksud Panglima? Betul Panglima. Apakah tidak terkejang di telinga Panglima? Betulkah Datuk Ain? Perkataan Panglima sungguh tiada tertarik. Datuk bertanya kepada kita. Tapi kenapa Datuk-Datuk yang sibuk? Tengok Anda Menteri itu, Berangguk-angguk, menggeleng-geleng, lama-lama teleng kepala tu. Panglima, jangan berkelaku macam ular sawah pula tu. Apa yang tak kenal dengan kita? Sudah! Datuk-datuk ini tak habis-habis. Bubar kita. Ayo Dinda, Ananda. Iya Kanda. Di lain negeri, di mana setelah kepergian seorang raja yang bernama Raja Syahril Azam, yang dikarenakan penyakit yang ia derita. Karena hal itu, pangeran pun ditunjuk menjadi pewaris tahta. Pangeran itu bernama Zulnizam, pemimpin muda dari negeri yang bernama Cendawan Putih. Setelah menjadi pemimpin, dia diharuskan untuk memiliki seorang pasangan. Karena hal itu,
pergilah ia mencoba untuk meminang seorang puteri raja. Dengan segala cara ia mencuba mengenal sang puteri dan mencari sebuah jawapan yang diinginkan sang puteri. Oi, cendawan putih nama kerajaan, diperintah oleh seorang pangeran, tapi sayang masih bujangan, mencari pendamping menata masa depan. Datuk nikah kawin diutus mencari, sampai sekarang belum berubah. Gundah gulana rasa di hati, duduk gelisah tak sabar menanti. Ampun Ibu Suri, mengapa Nanda Pangeran itu gelisah nih? Betul lah Ibu Suri. Entahlah Datuk, hamba pun kurang paham. Bunda perhatikan, Ananda begitu gelisah. Apa pasal bisa macam tu? Macam mana Anda tak gelisah Bunda? Sampai dengan hari ini, putusan dari kerajaan kita ni belum juga bawa berita Bunda. Sabar Ananda. Benarlah Nanda Pangeran, sabarlah. Sebentar lagi sampailah rombongan tu. Itu nampaknya mereka sudah datang. Benar, betul kita sudah datang Nanda Pangeran. Ampun tuanku, kami datang menghadap membawa berita. Mari Datuk, duduk. Datuk, apa kerangan berita yang Datuk bawakan dari kerajaan Cendelepura? Kabar berita dari Cendelepura, Raja menerima tuanku, tetapi ada syaratnya. Syarat? Syarat apa? Ampun tuanku, Putri Nirmala mensyaratkan bahawa barang siapa yang boleh menjawab persoalan teka-teki beliau, maka ia boleh menjadi suaminya. Teka-teki? Ampun tuanku, beliau berkata demikian, dan beliau juga berpesan bahawa ia mencari seorang lelaki, bukan seorang suami. Seorang lelaki? Apa maknanya tu? Lelaki? Apakah kita ni orang lelaki? Datuk bisa lihat kan hamba ni lelaki? Ya betul tu. Tak pantas tu Putri Nirmala cakap macam tu. Ampun tuanku, Patik pun tak faham dan kurang mengerti apa maksud perkataan dari Putri Nirmala. Datuk nikah kahwin, apa maksud dari perkataan dari Putri Nirmala itu? Hai Datuk, mana bila saya tahu apa maksudnya? Saya pun belum kahwin. Iya betul Datuk, saya ni tahu teori je, prakteknya Datuk, manalah saya tahu. Sudah. Apa yang para Datuk ni bicarakan? Lain yang ditanya, lain pula yang dijawab. Bunda. Iya Nanda. Macam mana pendapat Bunda mengenai Putri Nirmala yang sombong tu? Begini Ananda, menurut Bunda tidaklah sombong Putri Nirmala tu. Dia adalah putri yang bijaksana, tidak seperti yang Ananda katakan. Semoga betul lah apa yang Bunda cakapkan. Datuk Memanda Menteri. Ampun tuanku, menurut Patik, benar apa yang kata Bunda Suri ni. Putri Nirmala tu tidaklah sombong. Ampun tuanku. Kalau begitu, macam mana caranya kita bisa bertemu Putri Nirmala tu? Kalau perlu, kita temui je langsung Putri Nirmala tu. Tak mungkin Datuk. Tak mungkin hamba bisa bertemu dengan Tuan Putri itu secara langsung. Itu sungguh tak mungkin. Macam mana Datuk cara bertemu dengan dia? Bunda. Iya Ananda. Macam mana menurut Bunda? Menurut Bunda, sebaiknya Ananda pergi menyamar menjadi rakyat jelata agar Ananda dapat tahu dan tahu lebih jelas siapa Putri Nirmala itu sebenarnya. Baiklah, mungkin ada baiknya hamba ni menyamar. Datuk Bendahara. Ampun tuanku. Segera persiapkan keperluan kita untuk esok. Besok pagi kita akan pergi ke kerajaan Cendelepura. Ampun tuanku, kira-kira apa saja yang harus saya persiapkan tuanku? Itu pandai-pandailah Datuk persiapkan. Ampun tuanku.
keuangan kita semakin kesini semakin menipis tuanku. Apa pasal bisa menipis? Ampun tuanku, semua keuangan kita telah kita keluarkan dalam pengelolaan COVID-19 tuanku. Sampai juga COVID ke kerajaan kita nih. Sampai Datuk. Memang menyusahkan saja. Datuk Bendahara, setahu hamba anggaran itu dah diketok palu. Ampun tuanku, belum tuanku. Belum? Besok ni dah tahun baru. Ampun tuanku, sampai saat ini hamba masih menyiapkan SIPD tuanku. SIPD? Sudahlah, makin jauh kita merepek nih. Kalau begitu, Datuk persiapkan hamba ni SPPD. Ampun tuanku, benda apa itu tuanku? Tak tahu. Ampun tuanku, tidak tuanku. Surat perintah penyamaran diraja Datuk. Ampun tuanku, pati persiapkan tuanku. Baiklah, Datuk semua. Ampun tuanku. Persiapkan semua keperluan kita untuk esok. Besok sebelum imsak kita akan bergerak ke Istana Cendanapura. Menjunjung perintah tuanku. Elok, kita bersorai semua. Keesokan harinya di Taman Kerajaan Cendanapura. Putri bermain bersama Mak Wan, bersenda gurau bercanda di taman. Kayang menari memberi hiburan. Putri gembira cantik rupawan. Pangeran menjawab masuk ke taman, hendak berjumpa putri impian. Sayangnya helah mereka ketahuan Datuk Panglima penjaga keamanan. Tuan Putri, kenapa Tuan Putri bermuram saja macam ni? Mari kita bersukaria, Tuan Putri. Mak Wan, macam mana hati Beta tak bisa gulana? Sampai saat ni, Beta belum berjumpa dengan lelaki yang berilmu tinggi. Sabarlah Tuan Putri, suatu saat nanti tibalah masanya. Inang, panggil Dayang-Dayang, kita hibur Tuan Putri. Dayang, mari kita menari menghibur Tuan Putri. Tak lama kemudian, tukang minyak wangi pun datang. Yang mengejutkan adalah Pangeran Zulnizam menyamar sebagai pembantu tukang minyak wangi. Indah tersungguh. Ada penjual minyak wangi, tolong panggilkan minyak wangi. Boleh kami masuk? Silakan. Ayo. Tuan Putri, ini kami nak jual minyak wangi. Boleh mari dekat-dekat. Duduk kami ni. Kalau ni dia dari mereknya berkarat. Bakarat? Pergi dari Arab. Mak Wan, coba pilihkan yang mana yang pas buat Beta. Coba sini saya tengok. Cek warna. Wangi nih Tuan Putri. Yang mana nih? Yang ni aja lah Tuan Putri. Apa ni? Mereka sungguh lancang berani masuk ke taman larangan tanpa seizin kita Panglima Diraja di sini. Sungguh lancang mereka. Panglima, kenapa nih datang marah-marah? Penjajah minyak wangi ini Beta yang suruh datang ke taman. Datuk dah dengar apa Tuan Putri cakap. Kenapa datang marah-marah, apa pasal ni? Mereka cuma penjual minyak urat. Jangan nak sombong. Datuk Panglima. Datuk Panglima ni memang gagah dan apa. Tapi sayang sombong dan temperang. Panglima jangan memandang rendah kami. Panglima tak tahu siapa kami, Sabar dulu.
apa yang sebenarnya terjadi? Semua ni pasal Panglima datang mama. Dayang jangan jadi pemuka dua di depan Memanda Menteri. Dayang tak bohong. Bukan nibong sembarang nibong. Nibong keras kayu besi. Bukan sombong sembarang sombong. Sombong ni sombong berisi, Mamanda. Berburu ke Panglima, banyak rengit dan walang sangit. Ingat ayah awak kata Panglima, di atas langit masih ada langit. Bukan singa sembarang singa, Datuk Mamanda. Bulunya lebat sampai ke belati. Bukan Panglima sembarang Panglima. Otot kawat tulangnya besi. Tak macam Iron Man pula tu. Terlah. Kalau ngantuk janganlah tidur. Lebih baik sarapan bubur. Jangan Datuk Panglima kabur. Sekali pukul tulang bertabur. Sudah! Datuk-datuk ni tak habis-habis buat angkara. Macam budak-budak. Penjajah minyak ni, kenapa boleh masuk taman larangan? Undur diri sekarang. Ampun tuanku, kami mundur tuanku. Hilang. Bawa Putri Better masuk istana. Ampun tuanku. Datuk, Datuk, ikut Better. Daulat tuanku. Selepas menyamar menjadi seorang tukang minyak wangi, gerombolan datuk-datuk kerajaan Cendawan Putih pun pulang. Pangeran pun sangat terpesona melihat kecantikan Puteri Nirmala itu, membuat pangeran menjadi gelisah dan galau. Pangeran Cendawan Putih di singgah sana, berunding bersama pembesar istana. Apa nak dijawab Putri Nirmala? Teka-teki sungguh memusingkan kepala. Akhirnya pangeran putus berangkat karena Putri Nirmala begitu memikat. Dengan hanya bermodal nekat ke Cendanapura menyampaikan hajat. Datuk dikahwin, sampai kawin tak sabar lagi. Bukan main lagi. Muka dia ada merah. Datuk-datuk ni. Putri Nirmala yang tadi saya jumpa tu tumbuh jelita, Datuk-datuk. Memanglah saya tak tahu. Tapi dari gelagat tuanku ni memang cerita sangat lah Putri Nirmala tu ya. Apa ni riuh-riuh sampai terdengar kat dalam? Begini Bu Suri, Ananda kita ni nampaknya dari tadi tersenyum-senyum, sengih-sengih. Agak nak pelalau lah. Mungkin tuanku dah capek cita-cita dan tujuannya. Betul lah kata Indah Munda ni. Tadi saya sudah bertemu dengan Putri Nirmala. Rupanya dia tu sangat cantik, jelita sangat, Bunda. Jadi anda setuju dengan persyaratan yang diberikan Tuan Putri itu? Anda setuju? Memana Menteri? Macam mana? Kalau begitu, apa lagi? Langsung je lah kita di Cendanapura tu. Pergi kita lagi? Mesti. Baiklah Datuk-datuk. Datuk Bendahara jangan bercakap lagi. Mesti belum ketok anggaran PAN kan? Baiklah. Datuk-datuk semua. Ampun tuanku. Beta telah putuskan. Besok pagi kita akan mengikuti sayembara Putri Nirmala di kerajaan Cendanapura. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Bagaimana cara kita menjawab teka-teki dari Putri Nirmala tu? Nanti malamlah kita pikirkan apa jawaban teka-teki dari Putri Nirmala. Sekarang ni eloklah kita bersurai dulu. Kita persiapkan persiapan yang dibutuhkan untuk esok. Ampun tuanku. Kalau memang begitu engkau mau, marilah kita bersurai. Baik. Baik kita bersurai semua. Sampailah hari sayembara. Di sini tak hanya Pangeran Zulnizam saja yang diundang, namun seluruh pangeran juga diundang untuk mengikuti sayembara ini. Ramai sungguh di Cendanapura. Banyak pangeran datang bersama, mengikat sayembara Putri Nirmala. Semoga menjadi menantu baginda. Banyak putra mahkota jawabannya salah. Jawaban diberi semuanya menyalah.
Pangeran Cendawan Putih sungguhlah gagah. Jawabannya sungguh menyala. Datuk nikah kawin. Silalah Datuk umumkan sayembara untuk memilih Ananda Better. Ampun tuanku, segala perintah dijunjung tinggi. Ampun tuanku. Sila Datuk nikah kawin. Wahai semua yang ada di sini, hari ini adalah hari yang kita nanti-nantikan. Barang siapa yang dapat menjawab soalan dari Puteri Nirmala, maka dia akan jadikan sebagai suami. Pengawal, Ampun tuanku. panggil semua, suruh masuk istana. Ampun tuanku. Ananda, silalah Ananda mulai. Ampun Ayahanda. Baiklah semua yang ada di sini. Pada hari ini saya akan berikan soalannya. Jawabannya hanya satu saja. Tapi bisa menjawab semua soalan. Soalan yang pertama. Bila pagi berkaki 4? Soalan yang kedua. Bila siang berkaki 2? Soalan yang ketiga. Bila petang berkaki 3? Soalan yang keempat pula. Bila malam tidurlah ia? Begitulah Ayahanda. Memang panjang teka-teki Ananda ni. Silalah bagi peserta yang nak menjawab. Ampun tuanku. Panglima nak apa? Nak ikut juga? Betul lah tuanku. Silalah. Jawabnya kucing tuanku. Kucing? Bagaimana Ananda? Salah Ayahanda. Ampun tuanku. Silakan anak muda. Ampun tuanku, beribu ampun. Bete dari negeri Laut Mati akan menjawab pertanyaan dari Tuan Puteri. Jawabannya burung. Burung? Bagaimana Ananda? Salah Ayahanda. Salah ke? Apakah harimau sakit kakinya? Sudahlah anak muda. Jangan nak merepet pula. Duduk lagi. Baik tuanku. Harimau dengan kucing tak jauh lah. Ampun tuanku. Ya anak muda. Izinkan hamba menjawab tuanku. Silalah. Boleh berdiri tuanku? Lagi bagus. Tuanku. Ya anak muda. Setelah saya fikir-fikir, jawabannya tu adalah manusia. Manusia? Kenapa manusia? Jadi begini. Manusia tu kalau di soalan pertama tu kan dia berjalan menggunakan 4 kaki. Maknanya pada saat dia bayi tu dia akan berjalan menggunakan kedua kaki dan kedua tangan dia. Masuk akal. Yang kedua pula, bila siang berkaki 2, maknanya pada saat dewasa manusia akan berjalan dengan kedua kakinya dengan gagah dan berani. Seperti tuan juga. Anak muda ni memang tahu siapa better. Nah, yang ketiga pula, kejap, skrip ni agak panjang sikit. Ketika petang berkaki 3, maknanya pada saat memasuki usia tua, kaki-kakinya itu tak bisa menopang dengan lututnya, sehingga dia menggunakan alat bantu menjadi kaki ketiganya, iaitu tongkat kaki. Dan pada saat malam hari, pada saat dia tidur, itu maknanya manusia akan mendekati ajalnya ketika dia sudah sakit tanpa daya dan upaya. Seperti itulah jawaban hamba tuanku. Izinkan hamba duduk tuanku. Silakan anak muda. Jis, memang panjang jawaban dari anak muda satu ni. Ananda, bagaimana dengan jawaban anak muda ni? Betul Ayahanda. Sabar anak muda. Ampun tuanku. Panglima ni nak apa lagi? Ini macam tak adil tuanku. Kalau soalan kecil macam tu pun saya bisa jawabnya. Jis, Panglima ni tak habis-habis bikin masalah. Hidung tak mancung, pipi tak satu sorong. Duduk. Ampun tuanku.
Ampun tuanku, Ibu Suri dari Cendawan Putih ingin menghadap ke sini tuanku. Ibu Suri? Ada apa ya gitu? Pengawal, suruh Ibu Suri menghadap beta. Ampun tuanku. Ananda. Apa kabar Ananda? Kabar baik. Sila duduk Ananda. Terima kasih. Apa gerangan Ananda datang ke sini? Sebenarnya beta ke sini nak menyaksikan putera beta mengikuti sayembara ini. Ha? Putraku, perkenalkan siapa sebenarnya engkau? Baik, Bunda. Beta adalah Raja Zulnizam dari Kerajaan Cendawan Putih. Daulat tuanku. Wah, sungguh tak dikira pemuda satu ni. Ternyata anak muda satu ni seorang pangeran. Ananda, Iya, Ananda. marilah kita sambut Raja Zulnizam. Wahai rakyatku semua, dengarkan. Mulai pekan depan, beta akan melangsungkan pernikahan antara Raja Zulnizam dengan Putri Nirmala yang akan dilangsungkan selama 7 hari 7 malam. Daulat tuanku, daulat tuanku, daulat tuanku, daulat tuanku. Pernikahan yang diadakan selama 7 hari digelar dalam beberapa tahap. Acara yang sedang dilakukan adalah acara akad dan tepuk tepung tawar. Pohon pinang dipanjat lala. Kami datang nak meminang Tuan Putri Nirmala. 2-3 kucing berlari. Mari. Datuk, sah? Sah. Kepada Datuk Mamanda Menteri dari Cendawan Putih dipersilakan. Kepada Datuk Temanggung dari Cendanapura dipersilakan.
terakhir dari Datuk Panglima dari Cendawan Putih, dipersilakan. Terangsang menghantar barang. Cakep. Jauh ke sana mesti cari makan. Cakep. Sungguh senang hati kita sekarang. Cakep. Segala acara telah kita laksanakan. Alhamdulillah. Betul juga kata Datuk ni. Balik kampung nak mencari Datuk. Cakep. Sesat jalan ke jalan buntu. Cakep. Apalagi kami wahai Datuk. Cakep. Senang melihat Ibu Suri punya menantu. Pergi ke sungai mencari batu. Cakep. Batu dicari, batu yang murni. Cakep. Kalau semua pihak senang macam tu, kian kita sudahi acara drama ini. Habislah sudah cerita ini. Cerita dari